Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 26, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNO, CNDF le CNF karlak Mizoram acozah in remnak tuahsak in tum lai, tiah CNF in an sim. Chin National Council Matupi cu Matupi peng mipi aiawhtu a si lo, tiah MRO CDF Matupi in an sim. Palaw peng sung doawknak sosang ah ralhrang in mipi pawl an bat hrim ih minung 10 tlun thi le hliamtuar an um. Ralhrang 30 tlun an thi. Tamu peng ah ralhrang pakhat mipi ralkap hnenah lut timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CNO, CNDF le CNF karlak Mizoram acozah in remnak tuahsak in tum lai, tiah CNF in an sim. Chin ramkulh Falam peng hrambun CNO, CNDF le hmunram rak nortu CNF, CNA pawl karlak Mizoram acozah in remnak tuahsak in tum rero lai ih CNF, CNA khal in Mizoram acozah hnenah thu kan bur zo, tiah CNF, CNA thuphuangtu Salai Htet Ni in Chin World Media sim. CNF, CNA thuphuangtu Salai Htet Ni cun, tufang ah kanmah lam in Falam peng sungah ṭanhmun kan khuar in ti nain felfai in ka thei fiang lo. Kan rak um ngai si khalle a langte um men kan si. Kan zaten zalen tak ih biak awk kan duh. A hleice in dothlengnak caan sungah pakhat le pakhat buainak suah kan duh lo. A hlan ihsin mai umnak kelte ah um men uh tiin kan sim rero zo. Tu hi kan karlak ah Mizoram acozah an rung lut ih kan duhdan pawl khal Mizoram acozah hnenah kan sim thei zo. Tuvek mah le mah kan buai lai caan ahcun hivek a um phah thei ko. Kan dinhmun ih zirin mai umnak kelte ah um thei sal dingin kan zuam rero lai, tiah Salai Htet Ni cun a sim. Hi thu thawn pehpar in CNO, CNDF lam cun zianghman an rel hrih lo. July thla thawk ihsi khan Falam ram neitu CNO, CNDF le Falam peng sung um Chinland Council sungtel CDF Hualngo pawl karlak buainak rak suak thawk ih CNA an tel ve ruangah hmun dangdang pawl tiang buai vivo a si. CNO, CNDF le CDF Hualngo pawl cu hmunram thu ah a hlan ihsin buainak rak nei cia an si ih Falam peng sung um mah le mah buainak lawng a si nain CNA, CC ralkap pawl in CDF Hualngo an run ih CNO, CNDF hmunpi Kem Rili le CB ralkap pawl in an rak lak ciami Falam khuapi tiang an run long thluh. Falam khuami pakhat cun a hlan ihsin rem aw lo cia an si ih CNA an tel bet ruangah buai vivo an si. CNO, CNDF hmunpi Kem Rili le Falam ralhrang hmunpi ihsin an lak ngahmi pukpi pawl khal CNA lam in an long thluh. Hivek a si ruangah kan buainak thuk sinsin thlang. Dothlengnak ih phenthlam cu Chinmi hrangah cun riahsiatza ngaingai a si. Mizoram acozah lawng si loin biaknak lam pawlkom pawl khal in palai an ṭuansak a ṭul, tiah Falam khuami pakhat cun a sim. Falam peng India Myanmar ramri ih Rihkhawdar khuapi ah July ni 2 ihsin Chinland Council sungtel CDF Hualngo le Chin Brotherhood sungtel CNO, CNDF pawl karlak doawknak suak ih CDF Hualngo pawl ṭanhmun an khuarnak Rihkhawdar khuapi cu July ni 5 ah CNO, CNDF lam in an laksak ngah thei. Cumi ruangah CNA, CC ralkap pawl in Falam peng sung ih CNO, CNDF hmunpi Kem Rili le an check gate pawl cu an run sim ciamco ih an run long thluh. Cutin mah le mah karlak buainak suah vivo tum ruangah CNO, CNDF lam in remnak ding hrang July ni 11 ah khan ri an rak suahsan ih kap hnih karlak boruak a dai leh sal. Chin National Council Matupi cu Matupi peng mipi aiawhtu a si lo, tiah MRO CDF Matupi in an sim. Tunaite ih an din tharmi Chin National Council Matupi cu Matupi peng sung um mipi zaten aiawhtu a si lo lawlaw, tiah CB sungtel MRO CDF Matupi in July ni 25 ah thu an suah. 2025 July ni 14 ih an din tharmi CNC Matupi cu Matupi peng sung um mipi zaten aiawhtu a si lo vekin Matupi Revolutionary Organization, MRO, khal aiawhtu a si lo. Curuangah CDF Matupi kum 4 a kimcam mipi conference ih an din tharmi MRO CDF Matupi lawng hi ṭhalpau dothlengnak caan sung Matupi peng thuhla pawl ah ramkhel lam le rallam aiawhtu pawlkompi a si. Cun Chin ram thu siseh, Myanmar ram thu khalah Matupi Revolutionary Organization, MRO hmin lawngin kan tel vivo ding ih ICNCC CB ah Council sungtel pawl, pawlkom sungtel pawl palai thlah an si caan khalah MRO CDF Matupi hmin lawngin kan thlah vivo ding. Matupi peng sung um khuanu khuapa pawl khal pawlkom pakhat lawng ih kom awk theinak ding hrang NGO hnaṭuantu pawl le mifim cathiam pawl cu department tinkim in pehtlaihnak nei in ralkap lam mipi ukhruainak hnaṭuan pawl kan ṭuan peh rero lai a si. Curuangah ramsung ramleng ih um Matupi mipi pawl dinhmun in ṭhalpau dothlengnak ah minung thazaang in siseh, sumpai thazaang in siseh, ruahnak ṭha pawl thawn nan tel duh ve asile MRO CDF Matupi in lungawi sopar tein kan lo hmuak ringring ih ziangtik lai caan khalah in rak pehtlaih thei ringring a si, tiin forhfialnak an nei. Chin National Council Matupi cu July ni 14 ah an din thok ih Myanmar rampi le Chin miphun zate telin Matupi peng zate tiang cianeh thei dingin dothlengnak hriamkai pawlkom zate thawn lungrual tein kekar tlang thei dingah kan zuam ding, tiin thu an suah. Palaw peng sung doawknak sosang ah ralhrang in mipi pawl an bat hrim ih minung 10 tlun thi le hliamtuar an um. Tanintai ramṭhen Palaw peng sungah ralhrang le tualsung hriamkai pawl karlak doawknak sosang ih ralhrang in mipi pawl bat hrim in raldonak an fehpi ruangah mipi menmen mi 10 lenglo thi le hliamtuar an um, tiah Mik pengkulh PDF Battalion 1 ṭuanvo neitu in a sim. July ni 23 ihsi thokin Mik pengkulh PDF Battalion 1 an ṭuanpi pawl le ralkap kawngsil ralhrang pawl karlak doawknak sosang ih ralhrang in kefe ralkap, lawng ralkap le vanzam tiang an hmang. Cumi ruangah ralhrang kem kiang ih um mipi pawl cu a rang thei bik in hmun himnak pan dingah le inn sungah nan hrantang pang a si khalle cerek in a ngah tlang thei lonak hmunah ralring tein um uh, tiin mipi ralkap in an theihter. Pala khuapi telin khuapi kiangkap ih khuate pawl ah doawknak sosang. Ralkap kawngsil lam in tu tiang ah hin vanzam in bom vei 14 an thlak zo. Cuih tlunah lawng ralkap le ralhrang battalion pawl khal in cawl lo rori in hriamhreipi an rak kap. Ralhrang in mipi pawl an bah hrim ruangah mipi menmen mi 10 tlun thi le hliamtuar an um, tiah PDF hotupa in a sim. Cun khualtlawng veivak pawl khal in Mik Palaw lamzin zawh in khualtlawng lo dingah le thusuah dang a um hlan sung tiang Mik Palaw lamzin cu bikhiah um loin khar hrih a si ding, tiah Mik pengkulh PDF Battalion 1 in theihternak thu an suah. Ralhrang 30 tlun an thi. Paku ramṭhen Jitasi khuapi palik kem cu tualsung hriamkai pawl in 40 mm bom 14 in an kap ih ralhrang lam minung 30 tlun an thi. Palik kem kiang ih um Cengkhai party office khal a siat, tiah Black Leopard Guerrilla Force ṭuanvo neitu in a sim. July ni 21 zinglam nazi 4 le minit 20 hrawngah khan Jitasi khuapi palik kem ah kanmah Black Leopard Guerrilla Force paralṭha pawl in 79 lawngchia hmangin 40 mm bom 14 kan kap. Bom 14 rori in palik kem sungah a tlapuak thluh ih ralhrang ralkap 30 tlun an thi. Kan kah ṭheh ve tein ralhrang pawl an ra thleng hngal ih palik kem sung meisa phit thluh in mina phurhnak mawtaw pathum in mithiruang pawl an thiar suak. Palik kem kiang ih um Cengkhai party office khal kan bom siat thluh. Hitawkah Cengkhai party zung siseh, election committee zung khal a um. Vote cazin pawl an tuahnak hmun a si ruangah ralhrang tampi in an um cil ih kan hei kah lai ah ralhrang lam khal in in rak kap ve. Kan do awk lai ah palik kem sung meisa an run phit. Do awknak kan ṭheh hnu rei lo te ihsin mina phurhnak mawtaw pathum an ra ih mithiruang pawl an thiar suak. Mina phurhnak mawtaw pathum an pial aw vutvo. Cianphuat zung khal a siat reprep thluh. Lock up sung khalah bom pahnih a tla ngah nain a puak lo. Mipi pawl ralhrang le an tirhkah pawl kiangah nan rak um lo ding. Operation kan neih caan ah mipi pawl tuar lo dingin theitawk kan zuam ve ih nan ralrin a ṭul. Cun hmailam caan khalah ralhrang le an tirhkah pawl cu kan do vivo ding ih mipi pawl khal ralring tein um uh, tiah PDF hotupa in a sim. Tamu peng ah ralhrang pakhat, mipi ralkap hnenah lut. Sakai ramṭhen Tamu pengkulh Miuti peng ah ralhrang in a duh lo na cing ih an kaihmi ralkap mithar pakhat cu ralkap kawngsil a rak suahsan ih Tamu pengkulh PDF Battalion 2 hnenah ralthuam keng loin a ra tlan lut tiah thu an suah. July ni 11 ah khan Tamu pengkulh Miutit peng Minta khua ah ṭuanvo nei ih um Kali Dakasa hnuai ih Khalaya 228 Battalion ihsin ralkap mithar Ni Win Htun cu ralkap kawngsil hnuai ih hnaṭuan a duh nawn lo ruangah ralkap kawngsil suahsan in Tamu pengkulh PDF Battalion 2 hnenah ra tlan lut a si. Ralhrang in Kalaymyo sung veng tinkim ihsin ralkap mithar an lak lai ah ka duh lo na cing ih in kaihmi a si. A ṭumkhatnak P2C training ṭheh ka si. Ralkap ṭuan ding ih in hruai lai ahcun zalen takin nan um ding. Cun nanmai khua le ram lawngah nan duty ding tiin in sim. Training kan hon ṭheh suak ih an ṭong vek a si nawn lo. Ralram ah in kuat. Mipi ralkap hnen ih ka tlan luhnak cu mi pakhatkhat ih nornak ruangah si loin ralkap kawngsil thawn hnaṭuan tlang ka duh nawn lo ruangah keimai duhhrilnak in ra tlan lut ka si, tiah ralkap mithar Ni Win Htun cun a sim. Ralkap kawngsil hnuai ih hnaṭuan laitu ralhrang, palik le P2C dang pawl khal caan ṭha um lai ah a rang thei bik in mipi ṭaang sung rak pan zaang uh, tiah Tamu pengkulh PDF Battalion 2 in forhfialnak an nei. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.